Enn toufe ziromon ek koko. Ena boukou kamarad koko reste zot lakaz. Alor, si zot pa gagn letan plis li, swa manz li. Me zot kapav touf li avek ziromon, li gagn mari bon pou manze, chek mo teknik. Premie step, zot tir zot koko, zot pas enn kwiyer, zot pran enn kwiyer, zot pas dan tou sa bann fant la. Ala, mo fini tir li. Mo tir enn bout, mo tir mo lot bout. Lerla nou al plis sa koko la. Lerla seki zot fer, zot pran enn piler, zot plis sa koko la, koumsa. Fer li vinn blan net. Ala. Fer li vinn blan net, koumsa. E la, mo fini plis mo koko. Sa lapo la, zot pa zete, zot anter li, met li anba enn bann plant, enn bon fertilizan. Get li bien, sa se enn pie lisou. Pran sa koko la, so lapo. Zot met li anba sa, li pou vinn enn fertilizan pou lisou la. Lisou kontan, bien kontan soz, koko. Sa se mo resers. Fini koup zot koko koumsa, tipti, swa zot rap li, met li dan zot moulinex, kraz li. Met sis fey lamant avek enn piman sek. Nou al kraz li. Met enn tipe delo pou li kraz pli bien. Zot bizin kraz li koumsa bien fin, dakor? Plis zot ziromon, bien fasil pou plis ziromon. Zot bizin enn bon zouti kot zot. Ala. Pa perdi letan, ha. Koupe, zot koup li mins, mins. Pou li kwi pli vit. Ala, mins, mins koumsa. Met to karay dan ti dife koumsa. Ala. Pa tro for. Lerla, met to ziromon dan to karay, get la pena delwil nanye. Pa servi delwil nanye. Les li koumsa, li pou larg so delo. Lerla nou les li kwi. Kouver li. Nou les li kwi enn 10 minit. Apre nou vir vire. Bon, apre 10 minit kwison, get mo ziromon kouma inn vini. Wi, li fini vinn mol mol. E get komie delo linn large. Trouve la. La, zot les li kontign toufe. Pa touf, pa, kraz, kraze enn tigit. Tou seki bann mol la. Zot kapav kraz, kraz li. Anmemtan, la kouma li demi kwi, la zot met zot coconut paste, seki zot koko. Ala, zot met zot koko. Koumsa li demi kwi la, zot met li. La koko la pou gagn letan kwi. Kouma ziromon la va pran boukou letan pou fonn. Zot melanz li bien. La, les li koumsa mem lor la, la. La, nou les li kwi. Kouver li. Les li kwi enn 5 minit a 10 minit. Parey, mwa, mo pe servi sa dife la, la, mo dife enn tipe for la. E apre 5 minit de kwison, get mo ziromon kouma inn vini. La, zot kraz li, aster li ariv enn staz ki li bien mol. Zot cheke, si li pankor mol, zot les li kwi zot. Kraz, kraz li. Li pou kwi pli vit. Zot konpran teknik la, andan. Lerla rekouver li, les li kwi bien ankor. E la, mo bann lake inn vinn bien matir. Aster, rapel mo ti sem lake ladan. E la, aster nou pou tay inpe lake zordi. Nou pou servi li dan nou ziromon. Nou va tay li. Dernie step, get mo ziromon inn preske fini pare. Zot pran zot lake, zot fini koup li, zot met li ladan. E vir de kou. Tengn zot gaz. Zot kapav akonpagn li avek enn lisou masala. Sa mo'nn fini kwi. Ek zot kapav met pwason sale ladan. Avek enn sa, enn bon meni. Get mo pla, li normal, pena diri, pena dipin. Mo pou explik zot kifer. Get la, mo pe manz enn manze bien sinp. Wi, li al bien avek sa lisou masala la. E zot pe trouve kifer mo manz mwins carbohydrates, nek diri, dipin. Pou bann kamarad diabetik, zot kapav manz mwins diri, dipin, zot ogmant zot kari, zot manze. Zot bizin fini trenn zot lestoma, manz zis bann legim. Koumsa, to diabet pou bien kontrole. Savedir, mo pa'nn dir twa, trenn twa depi boner, pa atann la gagn diabet, ler to pou al trenn twa. Koumsa, to pa bizin boukou. To ranpli to pla, to pla 300 gram manze, to lestoma pou fini plin. Me to pa neseser met 200 gram diri ladan avek 100 gram kari. Met 200 gram kari, to manze, to diabet pou bizin kontrole. Ek delwil nou pa'nn mete ladan kwi. Kamarad diabetik, konpran, si to delwil, to trigliserid, to kolesterol pou for, to diabet pa pou bien kontrole. Ler to pe kwi, met mwins delwil, swa pa met delwil. Mo espere ki to'nn konpran kiksoz ar mwa lor aprann kwi, keep like nou, keep follow nou. Mwa se Petit Anis de Grand Gaube. Bye bye.